Haga jingle kai FIFA Women World Cup round of 16 hapring ke Colombia, Persia ke Jamaica. Bat kani ke sen ke badengkong begini ki artli kenhun kini akan du haga jingle kai FIFA Women World Cup. Bat kaderu ke sen ke badengkong na gementa ke Jamaica bani orang syakan knockout stage. Haba phai syakan ke jingle kai haga kala step ke jingle kai kalong Maria Khaj haga babaro artli kenhun kila Persiang bot pen khijar Henry Omdon gibala bot pen khijar. Bat haga kelamin kata haga minit ka basan peway ka Colombia ka yo ban tap ya ka gol ka baningkong ka jongka haga ni ka jingle kai lengba ka Catalina. Bat dei lengba ka ni ka shigol la pelong ya ka Colombia bakan tam hadu bukut ka jingle kai haga bagi teyele kai jong ka Jamaica ki klemla ban siu kaliang. Bat lengba ka ni ka jingjob ka Colombia haga sin ka baningkong bakan job haga knockout stage. Bat ka dei rugari ka ba na kon ka kef bani orong syaga quarter final hadin ke Brasil haga jingle kai Women World Cup. Haga way par ka jingle kai round of 16 hapreng ke France, Persia ya ke Morocco. Bat kani ke jingle kai ka bajuat pha naga benta ki theyele kai jong ke Morocco. Namar ki theyele kai jong ke France ki dei kenhun ke baklan bor pha ka ba ka sharem tangshi sen na ki khatway tele ki jingle kai Women World Cup ki jongka. Haba phai shakani ke jingle kai ka France kala yo bat pen khijar nengkong tang haka minit ke bakhatsan lengba ka Dayani. Batang adin san minit kata haka minit ke ba Arpeu ka Kenza Dali kala yo ban tap ya gol ke ba Ar na ka benta ka France. Pada haga minit ke ba Arpeu lai ke France kala yo ban tap ya ke gol ke balai lengba ke Eugenie La Sommer badai lengba gini ki lai gol ke France kala tam da lai lanot haga ke la step pada haga ke la mit ki theyele kai jong ke Morocco ke la Persiang bani le kai bha Henry haga minit ke ba nyeu peu ke Somar kala yo biang ban tap ya ke gol ke ba Ar ke jong ka bat ke ba sau na ka benta ke France haga ni ke jingle kai bat hadu bukut ke jingle kai ki theyele kai jong ke France kum ki shenrang kilala bat pelim ya ke Morocco. Bat lengba ngene jing job ka France haga sin ke basau kala yo ban rong syaka quarter final haga jingle kai FIFA Women World Cup.